Escuchen esto. Vamos a quitar el aire. Esto es para que ustedes lo diagnostiquen justamente con nosotros. Volvemos y ponemos el aire. Además de que hay un sonido interno en el compresor, hay una deficiencia en el mismo. Así que sin mucho preámbulo y sin muchas cosas que decir y sin mucho mediante al cliente, aquí se debe reemplazar el compresor y el condensador para hacer un trabajo garantizado y eficiente como lo solicitan siempre cada uno de nuestros clientes, asegurando su inversión y haciendo que su trabajo valga la pena.